Riwayat, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kalau anu masih kita bicara tentang bab kasih sayang lah. Jadi Sayyidina Umar bin Khattab ini sidin setiap malam, setiap hari, setiap malam kah, setiap siang kah sidin waktu menjadi Amirul Mukminin, menjadi presidennya orang nang beriman, sidin selalu memperhatikan akan keadaan orang beriman. Jadi memperhatikan, mencek bagaimana mereka itu kehidupannya. Jadi Sayyidina Umar itu malam tu kada guring kecuali belusukan, melihati rakyat sidin satu demi satu. Nah, tu kalau jadi pejabat tu kaya itu. Nang bujurnya nih. Bahkan sidin manakuni bawahan-bawahan sidin, kan sidin presiden. Bawahan sidin tu bukan, anggaplah sekarang bupati, gubernur, ya kalau pembakal, RT. Ditakuni sidin kaya apa? Ini nih pembakal nih bujur jua kah mau begawi jar kaya itu. Bujur jua kah anu memperhatikan kepada warganya? Sidin cek tu. Nah, apabila sampai habar kepada Sayyidina Umar tentang ada bawahan sidin nih nang jadi pejabat nih, menjabat nih, kada mailangi orang garing di kampung nih tuh. Ada warganya garing kada diilangi, ketahuan sidin. Nah, atau kada mailangi orang-orang nang lemah, orang-orang fakir miskin, maka Sayyidina Umar bila sudah tahu sidin pecat. Sidin pecat. Nah, langsung sidin pecat. Kenapa? Karena ini tidak punya sifat kasih sayang. Sayyidina Umar itu kan terkenal orangnya tegas, orangnya keras, tapi sidin punya sifat kasih sayang kepada rakyat, kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sidin memecat apabila ada bawahan sidin nang kada mailangi orang garing, kada mailangi orang-orang yang lemah, orang-orang yang fakir miskin. Ada suatu ketika, ini pemimpin yang tegas kaya itu. Bila ada misalnya bawahannya pina korupsi, pecat langsung. Nah, lalu ada di antara bawahan sidin nang pejabat jua tah, bailang kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Masuk ke rumah Sayyidina Umar bin Khattab. Dilihatnya Sayyidina Umar bin Khattab ini sedang berbaring, betilantang, berabah di rumah sidin. Dan anak-anak sidin kah atau cucu sidin kah nang kecil-kecil itu bermain-main di atas awak sidin. Kan biasa lah kita berabah lalu anak kita nang halus tu kita andak di atas awak kita nih. Nah, bermain. Lalu nang anak buah sidin nang melihat sidin ini mengingkari, maksud mengingkari tu bahasa kita, wah, napa ini jar? Presiden kaya ini kada ada wibawa lalu lawan anak. Nah, lalu jar Sayyidina Umar, ikam pang kaya apa lawan anak ikam, lawan keluarga ikam kaya apa di rumah? Ujarnya menjawab, wahai Amirul Mukminin, apabila ulun masuk ke rumah, itu kadada nang waninya bapandir. Kenapa? Takutan mun ulun. Nah, kadada takut, artinya takutan. Bila ulun masanya begayaan kekanakan, begayaan di rumah. Pas ulun datang ke rumah, hinip berataan. Kadada nang waninya begayaan, hinip. Lalu ujar Sayyidina Umar, napa? Ikam kupecat. Ikam kupecat jadi pejabat. Ikam kupecat, kada usah lagi. Kenapa? Bagaimana? Itu menunjukkan ikam kada kasih sayang. Itu takutan anu keluarga ikam tu lawan ikam. Ih, tandanya kasih sayang tu napa? Kada takutan. Ih, nah, bagaimana ikam berlemah lembut dengan apa? Nah, dengan umat Nabi Muhammad, dengan warga ikam, sedangkan ikam di rumah aja kada berlemah lembut dengan anak bini ikam. Lalu sidin pecat. Itu kan bab kasih sayang. Bagaimana ikam berlemah lembut dengan umat Nabi Muhammad, sedangkan di rumah ikam kada berlemah lembut, artinya takutan, bukah situ kemari, nah, bersembunyi bila abahnya datang. Nah, kita jangan kaya itulah. Kita nih hendaklah apa, menjadi figur di rumah tangga kita tuh menjadi ya katuju lah kekanakan lawan kita, katuju mur, terutama anak kita dulu, bini kita dulu, jangan sampai Kita nih jadi bahan yang ditakuti di anu tuh. Wibawa tuh ada, berwibawa ada, cuman jangan sampai orang takutan. Ini kan nang, kalau berwibawa tuh orang beparak lawan kita. Tapi kalau orang takutan tuh orang menjauh. Nah, kayak itu. Lalu sidin pecat itu. Nah, Sayyidina Umar tuh walaupun keras, walaupun tegas, tapi sidin lawan keluarga tuh rakat. Bahkan bermain-main sambil berabit anak sidin, anu, biasa ya kalau, biasa aja kalau beduduk nanu anak kita nang halus di awak kita. Hah? Itu di antara sifat kasih sayang. Ada jua kisah, malam ini kita berkisah terus lah. Ini bab kasih sayang nih. Anu, si Seman ini kasih sayang karena sidin mencontoh akhlak datu sidin, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah itu sangat orang yang paling bersifat kasih sayang di antara manusia. Ada jua seorang ulama yang bernama Abu Muslim Al-Khawlani radhiyallahu anhu, rahimahullah taala. Sidin ini termasuk orang yang sangat bersifat kasih sayang. Sampai-sampai sidin, bila sidin berjalan melalui, anggaplah melalui bubuhan preman-preman lah. Preman tuh mulai bahari sudah ada jua. Nah, sidin apa, saking kasih sayangnya sidin, sidin kada hakun mengucapkan salam. Kenapa? Kalau pina si preman ini kada menjawabi, kalau pina preman ini meremehakan aku, jar sidin, lalu kada menjawab salam, habis am buhannya berdosa gara-gara aku. Wah, itu. Saking anunya nih sidin menjaga, nah. Amun kita ketemu orang nang baik, nang pacangan menjawab salam kita, kita ucap salam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kada jadi masalah. Tapi laku kita, "Assalamualaikum," ya kita. Sakalinya orang kada menjawab. Karena orang itu napa kawan kita nih? Harau inya berdosa, kada menjawab salam. Kada menjawab salam kan berdosa, karena menjawab salam itu wajib. Gara-gara kita. Nah, jadi sidin menjaga supaya orang kada berdosa. Sama itu jua kita nih. Kita nih di masyarakat ini, perilaku kita nih, ya nang kaya orang aja tah. Nang kaya orang, jangan malalain lah, jangan malalain. Contohnya malalain apa? Contohnya malalain, anggaplah, apa ya contohnya yuk? Pokoknya kada balalain pada orang pang. Kenapa kira? Itu jadi sambatan orang kena. Mun jadi sambatan orang, kasihan orang berdosa gara-gara kita. Nah itu, kita menjaga supaya orang tuh kada menggawi dosa. Kita nih anu berlaku, berakhlak, kelakuan nang kaya orang jua tah. Jangan pina malalain pada orang. Contohnya misalnya kaya di majelis kan, kita tuh ke majelis sama orang kalo sama-sama bakupiah lakian nih, sama-sama baju koko ya kalo, kadada nang tulak ke majelis basalawar handap misalnya, itu kan malalain pada orang tuh. Loko pina orang menyambati kita. Nang kasihan tuh orang dapat dosa, dosa gibah menyambati kita gitu. Nah, jadi kita jaga ya kalo, jangan pina malalain pada orang. Nah. Kemudian ada lagi kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan sidin sedang, bahasa kitanya berceramah lah, berkhutbah lah. Berkhutbah itu kan mesti hari Jumat lah. Sidin di selain hari Jumat gin bisa jua sidin naik mimbar. Naik mimbar sidin, berceramah sidin, memadahi para sahabat nih, berkhutbah. Tiba-tiba datanglah dua cucu sidin yang tercinta, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Sakalinya ulun lah ada terbaca di dalam kitab Al-Anwarul Muhammadiyah. Sakalinya ada lagi cucu Nabi itu seikung lalakian, Hasan, Husain, Muhsin. Cuman Muhsin ini meninggal. Waktu halus meninggal. Cuman yang terkenal apa? Hasan, Husain. Ya lah, Hasan dan Husain. Padahal ada lagi sebuting Muhsin jar. Nah, cuman meninggal. Hasan, Husain, Muhsin. Jadi waktu sidin berkhutbah, sidin berceramah di masjid kah, di atas mimbar, lalu datang Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, masih kekanakan nih, masih kekanakan. Yang mana Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, cucu sidin ini memakai gamis yang berwarna merah, berjalan. Biasa kekanakan kan, apalagi misalnya kita pengajian, misalnya ada kekanakan keluyuran, kada apa-apa nah, itu biar aja. Lihatakan aja, jangan ditagur. Nah, itu Rasulullah waktu sidin berceramah, nah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain keluyuran, datang menemui sidin. Rasulullah ini turun daripada mimbar, Turun dari mimbar, karena Rasulullah ni lah saking kasih sayangnya, apa tuh, kada tahan mun kada nyapai kakanakan tuh. Mun gemes tuh nah. Nabi tuh paling gemes lawan kakanakan. Kada tahan mun kada nyapai gitu nah. Apalagi ini cucu sidin. Turun sidin daripada mimbar, lalu sidin bawa, sidin gendong kedua cucu sidin, lalu sidin letakkan di antara hadapan sidin atau di antara pangkuan sidin. Iya, mungkin sidin kada lagi di mimbar, duduk di bawah sidin. Lalu sidin bersabda, ujar Rasulullah, "Sadaqallah." Maha benar Allah. Mungkin yang sidin sampaikan tadi ayat Quran. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah," ujar Rasulullah. Hanya saja harta kalian dan anak-anak kalian itu ujian. "Nazartu ila hazaini sabbaini." Aku memandang kepada ini dua anak kecil, yaitu cucuku. "Yamshiyani," yang berjalan keduanya. Waktu aku berkhutbah tadi berjalan, "Falam asbir hatta qata'tu hadisi wa rafa'tuhuma." Lalu aku ni kada tahan, kada sabar, amun kada handak menggendong cucuku, sehingga aku memutuskan apa ceramahku tadi. Lalu aku angkat, aku gendong keduanya. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu menunjukkan kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya sidin anu bila melihat kakanakan tuh kada tahan tuh, kada menjapai gitu nah. Ya, saking kasih sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian diriwayatkan lagi, ujar Sayyidina Jabir bin Abdullah, Jabir bin Abdullah meriwayatkan, aku jar masuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain ini waktu kecil waktu itu. Nah, itu di nang dua cucu Nabi ini menaiki punggung Nabi. Dan Nabi pun berjalan membawa keduanya. Tahu ya kalau pian main kuda-kudaan? Pian bisa ya kalau misalnya, nah, kisah jadi kuda-kudaan nih. Ini kisah ini kai lawan cucu lah. Ini misalnya anak lawan abah. Ulun bisa jua bahari, nah, kisah main kuda-kudaan tuh pang, atau main unta-untaan, anak kita naik ke atas. Oh, katuju banar tuh anak kita tuh. Nah, Rasulullah itu. Jadi bila pian bisi anak kecil kayak ini nah, kada apa-apa pian nang kayak kisah jadi kudanya nah. Ingatakan kayak ini Rasulullah. Kayak ini akhlak Rasulullah, kasih sayang lawan kakanakan nih, lawan anak, lawan cucu. Lalu kita menyambunginya kalau, oh, kisah di brum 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 jadinya nah. Atau jadi kudanya kita nih, atau jadi untanya kisahnya nih, abah nih jadi untanya nih. Itu Rasulullah kayak itu. Sidin di rumah tuh sidin mau di kayak manganganak gitu nah. Maksudnya manganganak tuh bisa bergaul lawan kakanakan tuh nah. Kita nih jangan serius terus hidup. Kita nih bisa menyesuaikan. Amun tetamuan pejabat, kisah anu jua nih. Kisah pandiran nang politik jua nih. Tapi kalau ketemu lawan petani kisah bahuma jua pandiran. Tapi bila ketemu orang pawadaian, kisah pawadaian bisa menyesuaikan. Tapi bila tetamu kakanakan, kisah bermain jua kakanakan nih. Kisah main kuda-kudaan, Nabi kita itu kada nang serius terus itu nah. Nah, jadi aku kata jar Jabir, "Ni'mal jamalu jamalukuma." Wahai Hasan, wahai Husain, ya. Cuman sambil menggaya ini kan. Sebaik-baik unta, unta kalian berdua. Artinya Rasulullah ini bagaikan unta. Sebaik unta, unta kalian berdua. Nah, wa qala sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah pulang menjawab nang karena Sayyidina Jabir berkata gitu, "Wa ni'mar rakibani huma." Tapi sebaik-baik penunggang ya cucuku Hasan Husain. Oh, sebaik-baik nang tunggangan Rasulullah, sebaik-baik orang yang menunggang, ujar Rasulullah, Hasan dan Husain. Nah, itu kan menunjukkan Rasulullah itu bila di rumah tangga tuh anu bisa membaur lawan kakanakan, lawan cucu, nah, bisa menggayai, bisa bermain-main gitu nah. Nah, itu di antara sifat kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suah jua kejadian ini riwayat daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Rasulullah itu sidin sedang sembahyang. Sembahyang sidin. Waktu itu sidin sembahyang lalu sidin sujud. Lalu Hasan Husain ini pian nah menaiki belakang Nabi, bisa ya kalau pian bila sembahyang lah. Sujud sekali anak pian nah menaiki jua, umpat jua di atas. Wah, bemain-main inya nih. Nah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain menaiki punggung Nabi. Nabi waktu sujud waktu itu. Lalu di antara nang urang nang melihat, entah sahabat atau keluarga Nabi kah, lalu handak menjauhakan Hasan Husain nih. Artinya dijauhakan supaya jangan mengganggu atau anu ini, mengganggu Nabi sembahyang nih. Lalu Nabi mengisyaratkan, mungkin mengisyaratkan dengan jarinya kah, apakah artinya bahasa kitanya biar aja. Cuman kada dengan pandir pang, dengan pandir batal sembahyang. Mungkin dengan isyarat tangan kah, biar aja, artinya nang cucuku nih, saking sayangnya wan cucu nih, biar aja ja, biar aja. Nah, mungkin lah waktu itu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain ini sudah bersunat kalo leh. Soalnya bila kakanakan balum basunat, kita ratan sujud umpat jua inya anu nih, menaiki awak kita. Nah, itu bisa batal sembahyang kita. Kenapa? Karena tabaunya najis. Bila kita tuh waktu kakanakan balum basunat, balum basunat, lalu walaupun kita basuh bakamih, cuman tertinggal kalau kamih itu di dalam kulup tuh nah. Kulup tuh yang kulimbit yang menutupi kepala, kemaluan tuh nah. Nah, tertinggal situ najis. Apalagi anak kita misalnya bapopok, nya bakamih di popok. Nah, jadi misalnya pian melihat bini pian, melihat laki pian sembahyang, atau misalnya laki nih melihat bini sembahyang, lalu anak pian nih handak mamaguti mamanya, tangkapi aja, jauhakan jua kalau inya belum bersunat. Cuman biasanya nang kalau orang Arab nih yang sungsung bersunat. Urang Arab ni sungsung-sungsung basunat. Wayah kita kan tuha hanya basunat bahari. Amun urang Arab tuh sungsung basunat, kira-kira Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain sudah basunat kalo leh. Nah, jadi anu, kada batal ibaratnya Nabi itu tuh nang sembahyang sidin dipiruhuti apa, cucu sidin. Nah, setelah sidin selesai sembahyang, lalu sidin letakkan Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain di pangkuan sidin, di asuhan sidin. Faqala, ujar Rasulullah, "Man ahabbani falyuhibba hazaini." Siapa yang cinta lawan aku, maka hendaklah dia mencintai cucuku nih. Atau keturunan daripada Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, yaitu bubuhan zuriat-zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang cinta wan Rasulullah, tandanya mencintai cucu Rasulullah, mencintai keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan malam ini kita hadir di sini, kita mencintai cucu Rasulullah. Siapa? Syekh Salman Al-Madani adalah cucu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar daripada jalur Sayyidina Hasan. Nah, jadi kita di sini mencintai Rasulullah. Buktinya kita mencintai cucu Rasulullah, zuriat Rasulullah itu Syekh Salman Al-Madani. Mudahan kita termasuk orang yang dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disebutkan lagi dalam riwayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala di suatu ketika murka, marah, sarik kepada penduduk kampung. Jadi kampung napa kada disebutkan. Kenapa? Karena di kampung itu orang banyak maksiat, banyak menggawi nang haram, banyak melakukan riba, berzinahan, perjudian, minum khamar, mengerja dosa, membuat aib, membuat kriminal. Kebanyakan maksiatnya daripada taat. Lalu Tuhan sarik. Lalu Tuhan menyuruh malaikat Jibril untuk apa tuh? Nih ibaratnya kayak ini, nih anggap ini kampung nih, contoh kampung. Disuruh Tuhan Jibril kayak ini, nah, disuruh Tuhan Jibril mengangkat kampung nih, yang mulai bawah diangkat. Oh, nah, kayak orang mencangkul tuh kan, membalik bumi kalau mencangkul tuh. Nah, handak kayak itu. Cukup handak dianukan kayak itu. Sudah. Diambil mulai bawah oleh malaikat Jibril, kayak apa lah Jibrilnya kan beganal, lalu diangkat ke atas, lalu dibalik, oh, degum. Kayak itu dah, Tuhan menyuruh nih. Tuhan handak menyuruh kayak itu. Nah, dibalik, handak dibalik kampung nih tuh. Nah, tatkala malaikat Jibril turun dari langit ke bumi dan handak membalik itu kampung, Sakalinya malaikat Jibril mendengar ada kakanakan halus, kakanakan bayi nang manangis. Hoe, hoe, manangis. Di tengah malam manangis. Lalu mamanya, mamanya oleh bayi ini terbangun daripada tidurnya. Terbangun daripada, biasa kalau anak kita nih menangis malam-malam, handak nyusu tak? Nang masih nyusu nih. Mamanya bangun, ya kalo, bapak nyusui, nyusui mamanya. Nah, dengan sebab inya manyusuan mamanya itu, ranai kada lagi nangis. Ranai kada lagi nangis. Nah, lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat kejadian itu, Allah Ta'ala mewahyukan kepada malaikat Jibril, "Wahai Jibril, tahan. Jangan, kada, artinya kada jadi disiksa itu penduduk kampung. Tahan, aku batalkan untuk menyiksa itu penduduk kampung, karena aku kasih sayang kepada mereka itu, dan aku tolak azab daripada mereka itu, bala mereka itu aku tolak." Kenapa? Dengan sebab kasih sayang seorang ibu yang menyusui anaknya di waktu malam. Nah, itu. Jadi oleh karena itu, bila ada di kampung kita ibu-ibu yang sedang menyusui anaknya, malam kah siang kah, itu tulak bala, Pak. Tulak bala. Kada mungkin kada kasih sayang ibu itu, pasti inya menyusui itu karena kasih sayang lawan anaknya, karena maras lawan anaknya. Bila anak menangis pasti dah nyusui dah tuh. Ini bagi nang anu pang lah, nang manyusui pang lah. Nah, jadi ibu-ibu tuh bagus, Bu ai. Anak pian nang masih nyusu pang lah, bagus nyusu di awak jua daripada susu nang kaleng. Nang bagusnya dulu kada haran duit. Tuh setengah juta lebih pian nukar nang susu nang kaleng nitu. Lawan jua menurut penelitian, Bu lah, ibu-ibu nang menyusui anaknya itu penangkal penyakit kanker payudara. Itu menurut penelitian. Hikmahnya nih, menyusui anak tuh sudah dapat pahala. Pahalanya banyak menyusui anak tuh. Malam aja bangun-bangun nih menyusui anak. Setengah jam misalnya menyusui anak, sama setengah jam bertahajud pahalanya. Nah, mana dihindarkan Allah Ta'ala daripada penyakit kanker payudara, ujar menurut penelitian. Nah, lawan jua itu imunisasi nang paling harat tuh. Nyusui susu ibu tuh apa, imunisasi nang paling harat sudah, imunisasi paling harat dah. Nah, kalau ulun lah, ini ulun kada babawaan pang lah, ulun bakisah banar. Ini pribadi ja pang lah, handak maumpati terserah aja, kada-kada ai. Kalau ulun, anak ulun kelimanya ulun kada imunisasi. Bila ada orang jar imunisasi ya di puskesmas, paling batimbang aja anak ulun dah. Paling batimbang aja gitu. Adapun suntik kada. Vaksin kada jua. Soalnya ulun sudah meyakini air susu ibunya tuh itu paling bagus imunisasi sudah. Dan alhamdulillah anak ulun kada panggaringan. Ya amun anak urang, tumat rumah sakit, tumat garing. Alhamdulillah dah. Jadi ulun percaya imunisasi nang paling harat itu air susu ibunya. Air susu ibunya itu. Jadi alhamdulillah, bini ulun, ulun padahi jua, alhamdulillah pengertian aja, artinya bahkan bini ulun ada handak menyuntik sudah disimbah bini ulun, usah ja bini ulun. Padahal ke puskesmas jua nih paling batimbang tuh. Cuman tapi terserah pian lah, handak, ulun nih kada babawaan kada jua, tapi ya secara handak mengikuti kada apa jua he. Cuman ulun kada babawaan. Kena disariki urang pulang, disariki bubuhan puskesmas ulun kena. Ini ulun pribadi ulun, ulun bakisah. Nah, jadi nah, imunisasi terbaik itu susu mamanya. Nah, jadi bila ada di kampung kita misalnya 10 misalnya nang manyusui anaknya, itu banyak banar penolak bala di kampung itu. Itu nang menyebabkan bala kada jadi Tuhan turunkan di kampung itu. Karena ada seorang ibu yang kasih sayang kepada anaknya, menyusui anaknya. Aku kada lagi nyusui anaknya, anakku ganal sudah ja. Susui abahnya. Nah, ya, misalnya tuh. Nah, jadi itu. Karena sifat kasih sayang itu, lalu Tuhan kada jadi menurunkan bala di kampung itu. Oh, kada gagampangan. Nyusui abahnya tuh kasih sayang jua abahnya leh. Ya lah. Nah. Nah. Jadi bagus banar tuh bila di kampung tuh ada bebinian nih betianan, bagus banar tuh melahirkan, menyusui atau didukung banar tuh, disayangi banar, apalagi bini kita misalnya, nah itu tulak bala tuh, tulak bala, kada jadi Tuhan menurunkan bala. Nah, kemudian lagi ini kisah kasih sayangnya nah, kisah kasih sayangnya nah. Nah, di antara kasih sayang, kasih sayang kepada manusia, kasih sayang kepada kekanakan tadi lah, kasih sayang kepada anak yatim gitu jua. Kita disuruh jua. Ujar Rasulullah bersabda, "Ana wa kafilul yatim fil jannati hakaza." Aku dan orang yang maharagu, menggaduh anak yatim itu di dalam surga seperti ini, jadi Nabi. Nabi mengisyaratkan jari apa tuh? Jari apa nih namanya? Jari telunjuk dan jari tengah. Kayak ini jar Nabi. Lalu Nabi maranggangkan, maranggangkan kada nang rapat tuh, ranggang kayak ini nah. Nah, jar Nabi. Artinya parak deh. Anggaplah ini Nabi, ini orang nang menggaduh anak yatim. Iih. Amun menyantuni itu paling setahun sekali waktu Asyura itu. Inya anak yatim tuh hari-hari makan. Ya, hari-hari belanja. Nah, iih. Nah, ujar diriwayatkan dalam hadis, sebaik-baik rumah, rumah orang Islam nih, itu rumah di situ ada anak yatim, cuman bubuhan ahli rumah nih berbuat baik kepada anak yatim itu. Itu sebaik-baik rumah. Tapi sejahat-jahat rumah, ya rumah di situ ada anak yatim, cuman anak yatim tuh dizalimi. Dizalimi itu sejahat-jahat rumah. Nah, siapa yang menyapu kepala anak yatim, disapu, cuman jangan cuma disapu aja, beri duit. Beri duit imbahnya. Nah, siap, cuman tandanya kasih sayang nih. Buka pang ja kupiahnya nih, sapu ya. Nah, sapu ya kalo. Nah, setiap rambut nang kita sapu tuh, setiap rambut nang kita kana japai tangan kita tuh, itu kita dapat pahala, pahala kebaikan. Cuman ujar Nabi, kakanakan nang inya ni kada yatim, kakanakan inya ni kada yatim, itu tuh disapu mulai muka ke belakang. Tapi kalau yatim, mulai belakang ke muka. Kayak itu. Misalnya ada anak yatim, itu mulai belakang pian, mulai burit tuntung nah, kayak menyapunya, nah, ke muka. Tapi kalau kada yatim, misalnya ada kekanakan, sunat jua kita anu nih, memusut kepalanya nih, mulai muka ke belakang. Kayak itu. Tapi imbahnya beri duit, barang 5.000 kah? Nah, apalagi kayak ini, pian lah. Bila kita tuh disuruh menjapai kepala kekanakan, napa nang dibaca? Baca surah Inna Anzalna. Surah Inna, cuman ada tambahannya, pian lah, ada tambahannya. Ulun bila anak ulun tuh tulak sekolah. Bila anak ulun tuh tulak sekolah, nang halus kah, nang ganal kah? Bah aja, tulak sekolah aja. Salam, salim inya nih, salaman nih. Imbah besalaman, ulun japai kepalanya, ulun japai kepalanya. Nah, napa nang ulun baca? Cuma kayak ini pang bacanya. Hassantuka bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abadan wa dafa'tu anka su' bila haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Sampai habis surah Al-Qadar. Itu nang ulun baca. Hassantuka, aku bentengi akan engkau, wahai anakku, bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abadan, dengan Allah yang maha hidup, yang berdiri dengan sendirinya, yang tidak bisa mati selama-lamanya. Jadi aku bentengi engkau dengan pemeliharaan Allah yang hayyul qayyum. Wa dafa'tu anka su', dan aku tolakakan daripada engkau akan kejahatan, bila haula wala quwwata illa billah. dengan berkat la haula wala quwata illa billah. Insya Allah anak kita tulak sekolah, insya Allah inya selamat di jalan. Selamat daripada ditampiling kawannya misalnya. Selamat daripada menampiling kawan. Inya selamat, kawannya selamat. Itu nah. Karena kita sudah apa, minta jagaakan lawan Tuhan. Minta bentengakan lawan Tuhan. Kena ulun catat lah, ulun kirim di grup lah. Bacaan mamusut kupala anak bila anak kita handak tulak, handak tulak sekolah misalnya. Soalnya lah kita nih di rumah kawa menjaga anak kita nih. Pas sudah sekolah kita kada tahu lagi. Inya bakawanan lah, inya nang menyambati ini umpat jua. Maka wahini kakanakan lah menyambat tu ngaran binatang disambatnya. Anjay jar. Anjay tu ya anjing. Menyambat kawannya tu, kawannya tu nang di sekolahan sakali di rumah. Harau nyambat nitu jua. Siapa melajari? Kawannya bamandir kaya itu tu jar. Nah, iya am. Jadi kita minta kepada Allah supaya Allah Ta'ala nih menjaga akhlaknya, jangan sampai terpengaruh dengan hal-hal yang negatif dan sebagainya. Kita minta peliharakan kepada Allah. Lalu kita baca inna anzalna tadi. Kita baca inna anzalna di kepala anak kita, insya Allah anak kita itu terjaga daripada melakukan perzinahan nanti ketika dia dewasa. Nanti insya Allah ulun tulis lah nang itu, nang bacaan ketika menulakakan anak sekolah atau menulakakan siapa kah, atau bini bisa jua. Bini handak ke mana jar? Handak ke pasar jar. Bapak nukar sayur. Nah, kita kan apalagi bini kita biasa bungas, ya Allah, pinanya melirik paman kah atau melirik nang tukang iwak kah atau urang kah melirik atau berselingkuh kan, nauzubillah ya Allah. Nah, kita ruqyah dulu kepala bini kita nih. Wa dafa'tu an hassantuki, ki, kalau bebinian tu ki pang damirnya lah, hassantuki bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abadan wa dafa'tu ankis su bila haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, insyaallah aman bini kita. Nah, atau handak tulak saruan misalnya, handak tulak nang apa, kondangan ya dan sebagainya, bagus ya kita ruqyah bini kita. Ya, kita minta bentengakan Allah Ta'ala anak kita, kaya itu jua. Nah, kaya itu. Nah, jadi bila kita mamusut kepala anak yatim tu lah mulai burit tundun, mulai burit tundun nih ke muka kaya itu, jar Nabi nih. Amunnya anaknya nih kada yatim, ya mulai muka ke belakang, nah kaya itu caranya nih. Sunat kaya itu. Nah, lalu ada jua kisah diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib ini kan ini kayak mengisahkan Rasulullah, apa, sahabat-sahabat Rasulullah, ya Allah. Nah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib ni beisi gulam ni pembantu atau budak. Ya, budak lah, budak ya. Budak nang masih kekanakan. Nah, jadi sidin panggil budak nih. "Hei," jar. "Sini," jar. Sakalinya budak nih pina mengoler. Menjawabi gin kada. "Eh, Pulan," jar, siapa ngarannya lah, kada tahu jua. "Pulan," jar. Sakali mengiau Sidina Ali nih, kada dihiraninya. Kada dangar aja telinganya. Santuy, sambil santuy, ulihnya berabah. Dikiau pulang untuk kedua kalinya. "Eh, budak." Kada menjawabi pulang. Sampai tiga kali, "Eh, budak," jar. Kada menjawabi. Lalu Sayyidina Ali bin Abi Thalib ini diri sidin, diri sidin. Lihati sidin budaknya harau. Berabah aja, pina santai. Berabah santai. Lalu Sayyidina Ali ini berkata, "Ikam kada dangar kah aku tadi bekiau? Wahai gulam." Ujar nang gulam tadi, budak tadi, "Dangar ai ulun," jar. "Dangar ai ulun," jar. "Bapang kenapa jadi ikam kada menjawabi? Ikam kenapa kada menjawabi nang panggilanku tadi?" Ujar budak tadi berkata, "Ulun merasa aman daripada siksaan pian. Makanya ulun bermalas-malas. Ih, Sayyidina Ali ini orangnya kada panyarikan. Cucuk ai. Ngalih banar maulah Sayyidina Ali ini sarik." Cucuk haja pang nang si budak nih, pina santai aja, kada tapi gawi, pina mengoler. Kenapa? Patuanannya kada panyarikan. Ulun tahu pada pian kada panyarikan, makanya ulun ni besantai-santai aja. Nah, ulun merasa aman dari pian ni pacangan kada mamukuli. Manyariki aja kada, apalagi mamukuli, makanya ulun besantai-santai. Jadi serba salah pang lah amun orang beisi nang anu nih, budak nang kaya ini dan patuanan kaya ini. Nah, budaknya pang koler, gasan apa jua bisi budak koler ya kalo? Nah, mbah tu pulang bakoler-koler, patuanannya pulang kada manyariki. Nah, kada jadi apa-apa jua. Nah, oleh karena itu napa ujar Sayyidina Ali, "Fa anta hurrun li wajhillahi ta'ala." Ikam merdeka aja gin sudah. Ikam ampih jadi budak. Mun kada kawa disuruh jua, koler. Aku kada manyarikan jua jar sidin. Kan? Ikam merdeka aja sudah. Nah, itu kan karena sidin kasih sayang. Karena sidin kasih sayang. Kita lawan bini leh. Oh, manya jar. Manya, dua kali dah. Oh, manya jar. Nah, lalu mamai itu. Tuli kaya ikam ini leh. Nah, itu. Bini kita lain budak. Bini kita lain pembantu. Nah, ini lawan budak aja sidin kaitu. Apalagi lawan keluarga ini kan kasih sayang nih, kasih sayang artinya sidin kada panyarikan. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya orang, "Wahai Rasulullah, berapa kali sepatutnya kita nih memaapi pembantu?" Ini kisah lawan pembantu, lawan budak, atau apalagi lawan bini lah. Berapa kali seharusnya kita memaafkan pembantu kita kalau pembantu kita ini berbuat salah? Lalu Rasulullah diam, Rasulullah diam, Rasulullah ini mahadangi Jibril kira-kira. Karena Nabi kita kan kada bapandir kecuali wahyu dari Allah. Diam Nabi. Lalu sidin kada lawas bapandir, "U'fu anhu fi kulli yaumin sab'ina marrah." Maapi dia setiap hari 70 kali. 70 kali. Artinya apa? Siapakah dalam rumah tangga itu budak kita? Kadada pang lagi wahini budak lah. Kadada lagi pang budak. Pembantu kita, apalagi bini anak. 70 kali inya berbuat kesalahan hari itu teh, tetap kita maafkan 70 kali. Apakah lagi cuma lima kali aja? Ih, kita hanya sekali dua kali masih bemamai sudah. Bemamai sudah di rumah tangga. Bemamai sudah lawan bini. Contoh misalnya bini kita 70 kali berbuat kesalahan. Tapi lain 70 kali selingkuh lah. Bahaya nih 70 kali selingkuh nih, kada kawa dimaafakan nih. Maksudnya berbuat kesalahan yang lain lah. Contohnya tasipak kepala laki kah misalnya. Atau misalnya napa kah? Nah, kada nang anu tah, nang kada parah banar tuh. Sampai 70 kali tuh maafkan saja. 70 kali. Nah, ini kada gampangan lah. Nah, kita ini kan kadang-kadang memaafkan ini sulit ya kalo. Apalagi orang tuh tiga kali sudah berbuat kesalahan ya kalo. Ini padahal sampai 70 kali sidin maafkan saja 70 kali kesalahannya itu. Nah, kemudian lagi kasih sayang kepada binatang. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidin pernah betamuan lawan orang, sekelompok manusia, mungkin orang Islam jua lah, sahabat sidin kada disebutkan. Urang ini bapandiran, bapandiran, ngobrol ya kita. Cuman ngobrolnya nih duduk di atas unta, di atas kuda lah. Nih, anggaplah kuda atau unta. Ada orangnya di atas beduduk. Nih ada jua seikungnya beunta bekuda jua duduk di atas, ngobrol di atas unta. Iih. Nah, ujar Rasulullah managur, "Hei, tungganglah kendaraannya itu hal keadaan selamat dan biarkan dia hal keadaan selamat, dan jangan kalian jadikan tunggangan kalian tuh jadi kursi supaya kalian ngobrol di jalan-jalan, di pasar-pasar." Berapa banyak, ujar Nabi, nang ditunggang tuh, maksudnya nang ditunggang, tunggangan itu lebih baik daripada orang yang menunggang. Berapa banyak unta itu lebih baik daripada manusia yang menunggang unta. Dan berapa banyak tunggangan itu inya berzikir kepada Allah dibandingkan orang nang menunggang kada berzikir. Nah, amun kita wahini kendaraannya Scoopy, ya kada apa-apa itu pian ngobrol di atas itu. Inya kada uyuh jua. Ini unta, ini apa, himar atau kuda. Amun kita ngobrol tuh turun pang daripada unta, kasihan inya jadi uyuh jua inya. Amun dibawa bejalan kada apa-apa, jalan kalau nah, gasan kendaraan. Tapi mun sudah sampai, jangan lagi duduk di atas unta. Turun ai. Ngobrol di mana, di bawah pohon jambu kah? Jangan di atas unta tuh, kasihan inya. Itu tuh bentuk kasih sayang Nabi lawan binatang. Nah, cuman kadada pang di kampung kita nih nang membajak apa tuh, sawah tuh dengan sapi dipukuli. Kadada kalo leh. Itu di Jawa nih tuh. Itu kada boleh pang itu leh. Oh, dicambuk kerbau leh, kerbau sapi no supaya membajak. Tuh itu zalim itu, kada boleh itu padahal. Haram itu ya, nang kada berkah kena anu hasil pertaniannya. Apa menzalimi itu. Tapi ini ada, sudah ada traktor ya lah, traktor nah. Nah, amun di daerah kita di sini kadada pang nih tuh. Soalnya tanahnya mungkin lamah aja lah. Nah. Kemudian lagi diriwayatkan Sayyidina Imam Ghazali. Imam Ghazali ini kan terkenal Qutbul Ulum. Imam Ghazali meninggal dunia. Lalu ada nang temimpi, temimpi tetamu Imam Ghazali, tetamu arwah Imam Ghazali. Lalu betakun ai, "Wahai Imam Ghazali," jar, "kaya apa habar pian? Dalam kubur kaya apa habar pian?" Jar Imam Ghazali, "Aku ni diampuni Tuhan, dosa-dosaku diampuni Tuhan." "Dengan sebab apa? Dengan karangan pian nang banyak nitu kah? Dengan ilmu pian nang segudang nitu kah?" "Kada," jar sidin. "Tuhan maampuni aku tuh dengan sebab nang kecil aja, tapi itu besar di sisi Allah. Aku," jar sidin, "waktu mengarang kitab," nah, mengarang kitab tuh kan menulis. Nah, sekalinya jar sidin di pena aku nih hinggap lalat, seekor lalat. Lalu lalat tuh maisak banyu, tahu banyu itu banyu nang menempel di pena itu kah atau tintanya ini di situ kah diisapnya. Nah, lalu aku melihat apa lalat nih anu, meisap cairan atau banyu di pena ini, maka aku bediam nah, bediam nah. Kada nang, ini bukah inya kalo. Diam aku nih. Biar aja minum dulu lalat nih. Sampai inya puas. Lalu inya terbang. Itu ja, jar Sayyidina, jar Imam Ghazali, gara-gara itu ja aku diampuni Tuhan dosa-dosaku. Aku dapat kenikmatan dalam kubur gara-gara itu ja, lalat tuh hinggap di pena aku nih nah. Inya minum sesuatu, aku biarakan ja nah, biarakan ja. Kalau pian handak mempraktekkan kena malam ini, nyamuk misalnya, mau digigitnya, biar aja dulu jar. Besedekah lawan nyamuk jar. Kalau ai handak maamalakan lah, tapi amun ditapak boleh ai jua. Tapi lah handak dibiarkan ya, iya kada apa jua, dapat pahala jua. Kalau misalnya atau digigit pempijit kan, misalnya ditilam, ya nang pempijit banyak banar atau ya abah aja banyak-banyaknya pempijit, biar aja kita bersedekah aja, pina masuk surga gara-gara itu jar. Dengar kalau tadi aja kisah Imam Ghazali jar. Nah, misalnya ta. Tapi terserah aja pang lah tuh, boleh aja amun maisap-isap, kita tuh boleh aja. Ini kasih sayang. Bab kasih sayangnya Imam Ghazali nih sampai kayak itu. Nah, ada jua sahabat Nabi. Sahabat Nabi ini Abu Dzar Al-Ghifari, ada lah. Abu Dzar Al-Ghifari, Dzar itu artinya semut ya. Abu Dzar itu abahnya semut. Nah, sidin sebenarnya lain Abu Dzar lah, mun kada ingat. Abu Dzar ini kenapa disebut dengan Abu Dzar? Karena sidin jar senantiasa setiap hari bersedekah gula lawan samut di sekeliling rumah sidin. Oh, mendengarlah kisah yang Habib Ahmad, ada nggak, Mas? Ada satu gambar Habib Ahmad sini. Habib Ahmad yang di Mataraman tuh. Nah, situ. Nah, ujar apa sidin mahambur, mahambur apa tuh? Gula jar ka halaman jar. Takuni kenapa jar pian mahambur gula? Aku bersedekah gula lawan samut jar. Bersedekah gula lawan samut. Nah, Jadi ya, Sayyidina Abu Dzar Al-Ghifari ini sidin senantiasa setiap hari nah sidin hambur ya di sekitar rumah sidin tuh anu gula. Oh, sakalinya bersedekah lawan semut. Lalu sidin berkata, "Nih semut nih jiranku jua," jar. "Jiranku jua," jar. Bejiran lawan semut. Nah, tapi semut ini boleh lah dibunuh? Sebenarnya kada boleh, kecuali inya menyakiti kita. Contoh, semut gatal. Semut gatal misalnya menggigit kita nih, atau membahayakan kita, kada apa-apa kita membunuh. Tapi lamun inya kada membahayakan kita, ya jangan dibunuh, apalagi membunuh dengan api. Haram hukumnya membunuh dengan api. Nah, iya. Nah, kemudian ada lagi seorang habaib, nama sidin Habib Hamid bin Omar Al-Hamid. Sidin ini membagi-bagikan makanan kepada kucing sebagaimana sidin membagi-bagikan bagi anak sidin sorang. Anu nih, kucing nah diberi makan di sidin, bagus banar bagaduhan kucing di rumah, cuman hati-hati ai kamihnya. Inya kucing nih bisa bakamih sembarangan gitu nah. Bulunya najis. Wa yaqulu, dan dia berkata, "Hadza minal masakin." Ini kucing termasuk orang miskin ya. Orang miskin kalau kucing tuh. Nya kada bisi rumah. Nya umpat urang aja kucing tuh, kucing tuh orang miskin. Nah, jadi sidin aku bersedekah lawan orang miskin. Lalu sidin membaca ayat Allah, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakini wal jari dzil qurba." Sembahlah Allah, jangan mensekutukan Allah, berbuat baiklah kepada kedua orang tua dan kepada kerabat-kerabat dekat, anak-anak yatim dan orang-orang miskin. Ayatnya jar sidin. Karena apa, kucing ini miskin jua jar sidin. Wah. Kemudian ada lagi kisah, ada lagi kisah Sayyidi Ahmad Ar-Rifai. Sayyidi Ahmad Ar-Rifai kan wali besar, wali kutub. Nang sidin ni kalo, nang bila ziarah ke makam Rasulullah, itu Rasulullah tuh menampakkan tangan sidin. Wah, dilihat oleh sidin dan dilihat oleh jamaah sidin. Maka jamaah sidin berataan jadi wali berataan. Ziarah ke makam Rasulullah, itu Rasulullah mah menampaiakan tangan sidin anu, bersalaman lawan Sayyidi Ahmad Ar-Rifai ini. Jadi Sayyidi Ahmad Ar-Rifai ini sidin kasih sayang jua, sidin beisian kucing. Kucing, ada kucing halus. Nah, kadang-kadang dibawa sidin ke mana-mana, dia handak sidin di anu nih, di kantong, bukan kantong, anu, tangan baju sidin ini lebar buat sidin di sini. Nih. Lalu sidin ini handak sumbahyang, kucingnya guring. Kucingnya guring nih. Lalu sidin, amun sidin anu gitu, tabangun kucingnya nih. Potong sidin pakai gunting. Wah, nang anu nih, baju tangan sidin nih, potong sidin pakai gunting. Nah, jadi biar aja dulu anu nih terpotong, sumbahyang sidin. Imbah tuntung sumbahyang, kucingnya kada lagi mana, hanyar sidin jahit pulang. Nang bakas terpotong sidin jahit pulang. Kita misalnya bisa jua mempraktikkan nih. Kucing pian misalnya leh, guring misalnya di baju pian, maka baju pian hanyar nukar setengah juta. Ini kada usah dituruti itu lah. Amun kaya sidin lah ditatak di sidin lah baju tu dulu nah. Nah, dengan baju tu sidin untuk sholat atau untuk sumbahyang. Kita kada kaya itulah. Kita, artinya, lawan kucing tuh baadabnya tuh. Iya, lawan kucing baadabnya tuh. Jauh banar manyipak kucing. Nah, kisah sidin jua, ini yang terakhir lah. Termasuk akhlak mulia Sayyidi Ahmad Ar-Rifai. Ada di daerah sidin itu seekor anjing. Kan anjing tuh najis. Anjing ini beisi penyakit kusta. Banyak penyakit kusta tuh lah, kaculan tangan nih kalau manusia bisa kena penyakit kusta. Anjing bisa jua kena penyakit kusta, nah, tapaculan, bapanyakitan anjingnya nih. Nang tapaculan nih, jari-jari ini tapaculan. Jadi tepotong-tepotong tangannya, jari-jarinya. Nah, lalu anjing ini minta belas kasihan kepada manusia. Bila beparak lawan pintu rumah orang, diusir orang. Ya, diusir orang. Mun sudah anjing pulang, bapanyakitan pulang, diusir orang, diusir orang anjing nih. Setiap anjing ini minta belas kasihan diusir orang. Lalu Sayyidi Ahmad Ar-Rifai ini maras. Maras sidin wan anjing nih han. Wan anjingnya sih maras sidin. Lalu sidin maras wan anjing, sidin bawa anjing nitu ke tempat nang kadada urang tu nah. Di hutan kah di mana kah nang kadada urang. Cuman sidin ini membawanya kaya apa lah kan, kada boleh dijapai kalau anjing ini menajis. Kaya apa kah sidin ini membawanya nih. Nah, lalu sidin ulahakan situ kaya papayungan, rurumahan gasan anjing di situ. Nah, lalu sidin, kita kada sampai kaya itulah. Ya, ini mengisahkan kasih sayang nih. Lalu sidin beri makani anjingnya, sidin rawat anjingnya. Nah, kemudian sidin minumi anjingnya. Sidin minyaki awaknya. Cuman tanpa menyentuh pang lah, najis pang lah. Sampai 40 hari sidin merawat seekor anjing tu. Sampai 40 hari sehingga Allah Ta'ala sembuhkan anjing tu daripada penyakit kusta tadi. Lalu sidin jarangakan banyu, banyu angat. Lalu sidin mandi anjing nitu sampai bersih. Pas sudah sembuh, sudah sidin biarakan lagi anjing tadi anu bebas. Lalu ada betakun, hakunnya lih jar pian deh, buyuyuh memperhatikan menggaduh anjing nitu sampai sembuh nitu. Ih, hakun ai, aku hakun kaya itu, jar sidin. Kenapa? Karena aku takut, jar sidin, kalau Allah Ta'ala menyiksa aku pada hari kiamat gara-gara anjing ini tuh. Lalu Allah Ta'ala berkata kepadaku, "Eh, Ahmad Ar-Rifai, ikam kada dibisi kasih sayang kah lawan anjing? Itu yang aku takutkan. Kalau-kalau aku ditiwas Tuhan, ditakuni Tuhan di hari kiamat, eh, ikam kada maras kah lawan anjing tu nah, tu nah diusir urang, ikam kada maras kah? Nah, itu nang aku khawatirkan, makanya aku maharagu banar lawan anjing nang kasian itu. Lalu aku takut Tuhan berkata, ikam kada takutan kah bahwa ikam kubalaakan sebagaimana kubalaakan anjing itu penyakit kusta. Mun bala di dunia biasa aja, bala di akhirat nang paling aku takutakan, jar sidin. Nah, kita kada sampai kaya itulah. Kita gin, kita sekedar kaya ini aja gin. Bila tatamu anjing, jangan ditawaki itu nah. Apa namanya? Inya kada mengganggu kita jua. Kita hus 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 kaya itu gin. Hus hus hus. Amun menggergetak kada apa-apa lah. Contoh menggergetak tuh kaya ini. Nya anjing tuh lah, bila kita tuh kisah batunduk itu nah maambil, kisah maambil aja malah. Kita kisah maambil batu tuh, bukah deh inya, inya menahu. Cuman kita kada menawak malah. Inya supaya kita, inya bejauh aja tah. Lalu kita ambil, kisah maambil batu nih. Ulun pernah mempraktikakan pang. Ulun pernah begana di Balikpapan, itu kita betetanggaan lawan orang non muslim. Bebunyi-bunyi pian anjingnya tuh. Oh, jadi keluyuran tuh anjing tuh. Bahkan masuk ke langgar kita anjingnya. Kita betetanggaan lawan orang non muslim lah di situ. Jadi ya kawan, bila tetamu anjing itu, bila kita maambil, kisah maambil, bukahnya dasar bujur, bukahnya. Nah, cuman kita jangan bujuran menawak. Nah, kecuali anjing gila lah. Anjing nang anu nama nang anu kita kada apa-apa kita lawan gitu nah. Tapi lamun anjingnya kada melawan jua lawan kita, inya kada mengganggu kita, jangan ditawak tuh. Apa dosanya yo? Inya najis ya, najis tuh kehendak Tuhan. Siapa tahu baik inya daripada kita. Nyata pang baik inya pada kita, napa? Inya kada pacangan masuk neraka. Kada sumbahyang. Mun kita kada sumbahyang bisa masuk neraka. Nah, kaya itu. Jadi kita bila itu misalnya tetamu anjing lalu kita beri makan, kita dapat pahala. Kita tanpa kita menyentuh, kita dapat pahala. Nah, siap kenapa? Cuman kalau babi lah, kalau babi itu sunat dibunuh. Kalau misalnya pian tetamu babi misalnya tembak aja tuh. Dapat pahala. Tapi kalau anjing kada boleh dibunuh, kada boleh disakiti. Bahkan kita memberi makan anjing pun dapat pahala. Nah, kaya di kisah ini kan, sidin wali Allah Ta'ala, sidin lawan anjing tuh bagus jua akhlak. Ada kisah-kisah abah ulun pang lah. Tahu bujur kadanya, ada aja di daerah kita jua, di mana kah, di Hulu Sungai ke mana kah. Ini ada paparitan halus, paparitan halus. Parit lalu ada banyu. Ada jar semut tuh handak menyeberang. Kada kawa nyubaranginya karena ada banyu. Ada nang urang nih jar. Diandakinya ranting nah. Lalu sambat dia menyubarang. Sakali meninggal dunia jar, bercahaya jar anunya, kuburannya itu bercahaya jar. Maksudnya bercahaya dengan kunang-kunang. Ih, nah itu kisah abah ulun pang, wallahu alam bujur kadanya. Kan lawan samut aja itu nah meulahkan jembatan supaya nyaman menyubarang, sakalinya meninggal dunia bagus ya. Tandanya tuh, tandanya bercahaya aja kuburannya aja. Nah, mungkin itu saja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita dapat berkah daripada seseman dan mudah-mudahan hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala, mudah segala urusan, mudah-mudahan anak kita menjadi anak yang soleh solehah, mudah-mudahan rumah tangga berberkah, sakinah mawadah warahmah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberuntungan, kebahagiaan dunia akhirat lawan kita barataan berkat sesaman Al-Madani. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Afdalu zikri fa'lam.